Wena waphakathi. Eh silo sikhulu kucekedela emadvolo silo. Eh kumembu kwengwenyama silo sikhulu. Libito lami silo ngungijozane wakamaziya. Eh Shifu wami eh ngubaba eJozane kaLanga Silo. Indvuna yami ngubaba eMangondvane esigwane Silo. Dlamadoda kwami nje kucala ngekubonga Silo ngibonge umsebenzi wesibaya Silo eh lobekhona kaNgwane eh Sibaya silo awu umsebenzi ube muhle kakhulu sabona silo eh ingayizivele lokungazange sekwenteke silo ngiyatibongela ngwenyama ukuthi nami ngikhona kuba khona kuyobona ingcayizivele emaswatini kubonakale inhlakanipho yaso silo Isikhombile ke eh ingwenyama ukuthi eh live kufuna libhekephi emva kwekukhuluma kwesive sayo inkosi konke kuhlupheka lesihlala nabo lemakhaya labakukhulumile silo ngeke ngingene kuko ngakunye ngakunye silo kepha ke umuntu silo eh ukhuta libayethe kuthi inkosi beyingamthuma kusinetha eh angene eh, ekusinetha silo phindze futhi eh umuntu silo bekasuka uka TSC aphindze abe nasebhodini ka Isera Ngwenyama ndvuna eh umkhombandlela ukhombile ngithi Ngwenyama asitibongele ngibonge sonke lebesikhona ngoba sonke lelesila Ngwenyama besikhona esibayeni ngathi singemaswati la besenhlanhleni kokuthi athole ukuthi inkosi ithini emaswati ayo ingwenyama asondzela kanganani enhlitweni yesilo semaswati sithi ke ngwenyama eh ikhulumile ingwenyama yathi asambeni siyobambisa live simbambise endvunankulu nami ngwenyama bengiseceleni nje ngisho ngithi hey bawuthwala umthwalo lolukhuni kwakuthi eh bayosebenza namsebenzi lesivele sithole lonke lithuba ukuthi libe sibeke embukwenkosi yawo ngalawo magama ke ngwenyama ngithi awu nami sengidikhanza ngisekhathi kuloko kugijima lethi de ingwenyama eh akagijima endvunankulu athi nkwe thina ke ngwenyama siba selibonjeni ngoba ngisuka elibonjeni eh, eligongolweni silo siyabonga sibonga eh imisebenzi ngoba eh, live liyakhile infrastructure inkosi ithi deyifuna isolution yokuthi eh singa lesive singayicosha njani indlala lengifike ngakubona silo sive sakho vele ngiyavuma silambile ngwenyama ngiyadicelela embukwe ngwenyama yami kokuthi uma kungathathwa vele nakwendiwa lama budget silo asithintwe lemakhaya ngoba kuhlupheka kwethu silo akufanani ngoba utawukhandza ukuthi mabangibhajethela nje mnekalanga silo lo le emaphalaleni sonalo libloho sonawo umgwaco mina eh, le kalanga ngishoda ukuthi nje ngithole kudla ngilime tinhlanyelo kuhlupheka kwelive silo akufanani ngikujabulele nangiva lomunye akhuluma silo ukuthi lokubhajetha kwaletimali akuyele kithi emiphakathini sikukhona ukuthi eh nami ngihlanganise kuhlupheka kwami eh, bayethe wena waphakathi.